Franklin, blessaður. Sæll og bless. Þú ert í hópi sem nefnir Þjóðarhagur og þið birtuð heilsíðu auglýsingun mokkanum. Já. Þar sem þið eruð að þið viljið fá að komast inn í söluferlið og viljið fá að kaupa haga. Já. Það var haft samband við mig fyrir rúmri viku síðan og ég var spurður að því hvort ég hefði áhuga á því að vera í grúpu sem var að kaupa haga. Og ég sagði já og ég framhaldi af því að þá fórum að hugsa aðeins meira hverjum við getum haft með okkur í þessu og ég stakk upp á því að það var náttúrulega sniðugast að hafa alla þjóðina með okkur í þessu. Og ég framhaldi af því að þá hérna stofnuðum við vefsíðu sem heitir þjóðarhagur.is. Og í morgun þegar ég var að fara hingað þá voru komin yfir 2000 mann sem voru búin að skrásetja sig á síðuna Já. Sem vilja taka þátt í þessu með okkur og yfir 10.000 heimsóknir. Og það fólk sem tilbúið að leggja þarna fólksalega frá peninga og kaupa þá hlutafé í þessu. En hvers vegna eru þið að þessu? Já, við teljum það að þetta sé góðu kostur að fjárfesta í og við erum hérna og við erum að horfa á þetta söluferli hjá bankanum að við erum algjörlega ósammála því hvernig hann er að haga sér og ætlar að láta þessa sömu eigendur hafa fyrirtækið á ekki neitt raunast. En þið teljið þið að það sé ekki verjandi að þeir haldi fyrirtækinu? Nei, við teljum það ekki. En þeir geta tekið þátt í þessu og við viljum bara fá að taka þátt í þessu líka með þeim eða hver sem er annar. Þannig að við viljum bara koma að borðinu eins og þeir með sanngirni og réttlæti. En sko, hvers vegna þú verður að færa ykkur rök fyrir því hvers vegna þeir séu ekki hæfi til það hafa eiga fyrir ekki áfram með þessum hætti? Já, þeir sko, þegarnir, þeir skulda yfir sko 1100 miljardar og þeir eru búin að fara með hvert fyrirtæki í gjaldrútt og fætur öðru. Það er FL Group, það er Baugur, það er Landic Property, það er hérna húsasmiðjan og svo má lengi telja. Við teljum það bara óhæft að þeir endalaust að vera að gefa þessum mönnum peninga og þetta bara bitnar á honum almenna neytanda og þetta bitnar á öðrum kaupunum í landinu sem borga sína skuldir, þeir komast upp með að borga ekki sína skuldir og það bara gengur ekki á þessum tímum. Og ef að þeir ætla að koma inn með útlenska peninga fyrir 60% af fyrirtækinu og skilja eftir 40 þá milljarða sem að þá bætist á fyrirtækið, því það er ekkert annað en að vöruverð hækkar í landinu og verðbólga eykst. En það hefur ekkert verið Finnur Árnason forstjóri Haga segir að það hafi ekkert verið sem er svona starfsmaður þegar. Já. Hann segir að ekkert hafi verið afskrifað þegar. Nei, það hefur ekkert verið afskrifað þegar og hann heldur það að verði ekkert afskrifað. Nei. En við teljum það að þú veist að hugsanlega allir er afskrifa. En nú ef þeir ætla ekki afskrifa, það þýðir það að skuldin fer inn í Haga. Já. Og það þýðir það að þú verður að ná því tilbaka með hærra vöruverði og hérna og þar af leiðandi verðbólgu. Þannig að íslenskir neytendur þá að borga 48 miljardar eða hvað? Já, eftir að vera búin að borga 1100 miljardar. Já. En hérna, en nú hefur verið talað að þetta sé einhvern veginn, sko, það sé Bónus og þetta sé Jóhannes, þetta sé feðgarnir, þeir hafi gert þetta og þetta sé... Já, ok, við getum farið út í það, sko. Þessi algjör, og þetta segir þetta Finnur Árnason, þessi nöðsynlegt að hafa þá það innanborð. Já, sko, fyrir 50 ára síðan, þá stofnaði Pálmi Jónsson Hagkaup og hann var brautryðandi í lágvöruverslun á Íslandi. 30 ára seinna kemur Jóhannes með Bónus, sem er reynda bara kopi af Netto í Danmarku, sömu litirnir. Og þetta er engin galdur að reka matvöruverslun, þetta er engin geimvísindi. Og það eru sko þúsundra kaupmönnum í landinu sem borga skuldi sínar, Já. En þeir gera það ekki. Já, þú meina það? Já, absolutt. Já. En nú er sko, nú er náttúrulega, hefur að mér líka verið að horfa á þessa, sko, einokunastöðu þessar fyrirtæki. Við erum að náttúrulega tala fjöldaverslana í fatabúð, en svo eru matvöruverslana, það eru 10-11, það eru Bónus, það eru Hagkaup, ég held að sé Selekt, og þessar, er ekki máli bara það þarf að, sko, brjóta upp þetta fyrirtæki og selja það í bútu frekar að halda því sko í þessari Já, við ákvæmum það, þetta verður skynsamlegast að þetta yrði bara í almenningseign og almenningshlutafélag og þetta skráði á hérna, hlutabréfamarkað en ekki veitur nú af að koma honum í gang aftur og nú ef að stjórn fyrirtækisins í framtíðinni tekur það ákvörðun að selja eitthvað útrúðis eða bita þetta í sundur þá bara er það gert Já. Og ég tel persónulega að þetta sé allt og stórt fyrirtæki skilur með allt og mörgum búðum Þegar þetta er 50-60% af öllum þessum markaði, hérna í matvöru eða fötum eða hverju sem slíku. Og ef við ætlum að láta þessa menn halda áfram, þá heldur áfram fákeppni á Íslandi. Já. Og þá að annarkvort þeirra eða útlendingarna sem er ætla að koma með, hérna, með 7 miljardana. Já.
en það er raunin gíska billegt að geta ef þessar fréttir eru réttar sem að vera ef man geta komið með 7 milljarða og keypt svona stórt fyrirtæki og losna svo allar skuldirnar þetta svona eins og var í hérna kristnifræðinni þar menn kasta svona syndurum á bak við sig ja og það er búið að gefa nú þegar hérna 5 milljarða í þessu fjölmiðla fyrirtæki gera sem Landsbankinn gaf þeim ég held að sé bara búið að afskrifa nóg af þessum menn og núna bara kominn tími til að þeir borgi skuldir sínar Þegar þú og ég borga okkar skuldir sko og nefnir getum það ekki þá erum settur á hausinn. En það sem sagt hugmyndin á bakvið þetta þennan þjóðarhagi sem sagt að safna saman stórum breiðum hópi þannig að þetta verði stórt Já. Og breytt almenningshlutafélag. Já, þessi hópur sem sagt í byrjun, hann var cirka 100 manns og þegar ég kom inn í hann og þá hérna fannst okkur það réttara og réttlátara og sanngjarnara að bjóða þá öllu sem að vilja vera með í þessu, hérna, þessu tilboði. Og auðvitað að vandskoðuðu máli og við verðum náttúrulega að setja við sama borð og þeir og fá að fara inn í bankan og skoða bækurnar hjá þeim Já. Og kíkja á hvað þarna á bakvið sko Já. En þetta sem sagt er þá hugmyndin að þeir eigi raunin ekkit meira tilkall til þessar fyrirtæki en hver annar nei, nei, sko, ha. Fyrirtækið í eigin ríkisbanka og það skuldar 50 milljarða 1998 Já. Og ef að bankin ætlar að fara að gefa þessum mönnum fyrirtækið, þá er það bara ekkert sanngjarnt gagnvart öllum öðrum kaupmönnum í landinu Nei. Sem að borga skuldir sínar. Já. Þeir verða bara að borga skuldir sínar og þeir geta boðið í félagið, þá skulum þeir bara koma með pening til þess að gera það. Aha. En hvaða pólitík er þá bakvið ef þetta er gert, ef þetta er afskrifað með þessum hætti? Já, sko, það finnur segir að það er ekki afskrifað neitt. Nei. Nú það þýðir þá bara mjög hátt vöruverð komandi kynslóðir og þau höfum efna á því í þessari kreppu. Já. Ég til miklu skynsanlega að fyrirtæki sé bara boðið upp almennumarkaði af bankanum og þá kom einhverjar aðrir aðalar af þessu fyrirtæki því þetta er engin geimvísindi að reka maturveslun sko. Nei, menn hann var svolítið haldið það Já. En hérna, ef að Jóhannes veit komið í silfrið næstu helgi Já. Í smá debate, þá var ég til að mæta honum og þú getur boðið kannski Jón Gerald Sölenberger til þess að fara yfir sko fara yfir málin hvernig er að vera í viðskiptum á móti þeim á Íslandi Já. Þú skulum fræðast rafmagnsbíla henni takk